En el libro de Jeremías, capítulo 17, verso 5. Sayarichaykuy. Kaynata nin papanchimpa palabran, en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Así ha dicho Jehová: maldito el varón que confía en el hombre y pone carne por su brazo, y su corazón se aparta de Jehová. Nombre, y a su nombre, y a su nombre, ¿quién vive? ¿Quién está aquí? Dale palmas al que vive, al que reina por los siglos de los siglos. Imanin palabra, tiyaykuy. Imanin palabra, maldito el hombre que confía en el hombre. Imanin kaynata nin, pipas confianzanta churarun runaman kaqqa, manam ñuqapaqqa dignochu nin palabra. Chaymi kunan tarde, kunan tuta nimanchik. Ima, mi confianza está en Dios. A su nombre, gloria. Qampa y ñuqapa confianzayqa kachkan pipi, Tayta Diospi, porque ñuqanchik confiakunchik imaynanpi, porque hemos conocido a través de su palabra y a su nombre, gloria. Dale palmas al que vive, al que reina por los siglos de los siglos. Chaynata nisqa palabra, pero más uraychampi nin kaynata 17:7 nin: bendito el varón que confía en Jehová y cuya confianza es Jehová. Imanin allin qhari, allin warmi, allin warmam chay Tayta Diosman confianzanta churarun, mana runamanchu. Chay runaqa agradawanmi, porque ñuqamanmi confianzayta churaykamun. A su nombre, gloria. Nanaynikipi, unquynikipi, enfermedadnikipi, pon tu mirada, pon tu confianza en quién, en Jehová, al que sana, el que liberta, el que restaura, el que cambia vidas. En Él está nuestra confianza, el que nos redimió, el que nos rescató. En Él está nuestra confianza. A su nombre, gloria. Chaytas yachasqa Pedro. Paysi yachasqa pipi kasqa confianzanta. Cuando payta rikurqa momento difícil, cuando ya enemigonkuna Satanás nirqa Pedrota imaynatataq wichirachisaq, imaynatataq iñiyninta qichuruyman, porque tukuytañam rurani wak Pedrota, pero wak Pedrom predicamuchkan, wak Pedrom anunciamuchkan evangeliota, campañakunatam ruramuchkan. Primera campañapim ganaramunña 3000ta, segundopi 4000ta, nispas enemigo pensasqa imayna destruiruyta, pero mana atisqachu, porque kachkarqa Pedropa pipi confianzan Tayta Diospi. Por cuanto Pedro confianzan karqa Tayta Diospi, hinatinsi Tayta Dios respaldamos, Tayta Dios se guardaykuq, Tayta Dios se libertaykuq. A su nombre, gloria. Pipi kasqa confianzan? Pipi, pipi papá. Pipi kasqa? Pedropa confianza. Pipi karqa? Papachikmi. Diospi. Y qampaqa pipi kachkan confianzayki? Igual, igual, Diospi. Igual, como debe. Mana warmapichu. Mana qampichu. Mana kikikipichu, mana pastornikipichu, mana predicadorpichu, pipita kayta confianzayki Tayta Diospi, porque ñuqaykuqa kaniku runa qankuna hina equivocakuruymankum, fallaruymankum, juzgaruwankikum chaymanta, pero qamqa ñawichaykiqa, confianzaykiqa kayta deben Tayta Diospi, porque Él no se equivoca, Él es perfecto, Él es justo, Él es recto, dice su palabra. A su nombre, gloria. Dale palmas al que vive. Chaytas entenderosqa Pedro. Chay palabratas entenderospa nisqa: ñuqaqa confianzaytaqa churakuykusaq Diospi. Jesús, el que me sanó, el que me rescató, paypi. Y chaysi Herodes qawasqa cuando enemigo yaykururqa Herodesman, hinaspansi Herodes nisqa wak Pedrota Chaynaqa paqarin ankacharusaq, paqarin sipirusaq, manaña evangeliomanta willakunanpaq. Y chaytas Herodes cumplirusqa, Pedrotas hapirusqa, Pedrotas encarcelananpaq apasqa, pero Pedropa kasqa pipi confianzan Diospi. A su nombre, gloria. En el libro de Hechos. Vamos, libro de Hechos. Capítulo 12. Tariykunchinchu. Capítulo 12, verso 4. Habiendo tomado preso. ¿A quién le tomó preso? A Pedro. Papá, ven. Hamuy, han. Pay kanqa pi? Pedro. Pedrotas hapirusqa. Pedro predicarurqa. Pedro willakurqa palabrata, anunciamurqa, almakunata ganarqa, chayta yacharurqa pi? Herodes. Hinaspansi nisqa wak Pedrota paqarin fiestapi ankacharusaq, wañurachisaq. Y chaysi mandaykamusqa soldadokunata kay Pedro encarcelananpaq. Hayka soldadota mandamusqa? 4 soldados. Tawas hamusqaku kay Pedro hapinankupaq. Pero Pedro imaypipi karqa confianzan? Dios. Quiero 4 valientes. A ver, pasen 4 valientes. Kaynas kachkasqa Pedro purichkasqa. Iskayra faltan. Huk faltan. Pedro purichkayqa, papá. Puriya. Wakna purichkatinsi rikuruspaku rey Herodes mandaykusqa. Falta uno. Papá, corremuy qanña, papá. Pasamuy, papá. Y kayna purichkatinsi rey Herodes mandaykun. Qankuna soldados. Chay Pedrota, chay gordochatam hapimunkichik. Chaymi llumpayta predicachkan Cristomanta. Runakunatam contranchikpi churamuchkan. Hinaptinmi hapimunkichik. Paqarinmi Pascuapi ankachasaq. Correychik, apamuychik. Chay nispas mandaykusqa pita? Soldadonkunata. Pedroqa qarillaña predicachkasqa, willakuchkasqa palabramanta, hinatinsi tawankumanta aparamunku, hinaspanku mayman apanmanku karqa? Carcelman, llévenle al cárcel. Ah, wakpis chayllapi, wakpis carcelpi hapiruspanku, ya dejaykuychikña. Ya chaypi carcelman calabozaruychik. Kay puntaman pasamuychik, cuidaychik. Ya Pedrota chaypi cuidaychik. Carcelmansi aparusqaku Pedrota, encarcelasqas kasqa kayna Pedro, pero Pedros nichkasqa: Tú sabrás lo que haces, Dios. De acá tú me vas a librar. A su nombre, gloria. Dale palmas al que vive, al que reina por los siglos de los siglos. Waknas kachkasqa Pedro. Mira que dice la palabra. Entregándole 4 grupos de soldados, cada uno para que le custodiase, y se proponía sacarle al pueblo después de la Pascua. Kay tawanku soldadokuna cuidachkasqa Pedrota, porque paqarinmi Pedrota ankachasaq, wañuchisqaq. Cuidankichik sumaqtam. Y Pedroqa imatataq ruwanman karqa cárcel ukupi? Alabarqa, orakurqa. ¿Qué estaba haciendo Pedro? Pedroqa puñukuchkasqas cárcel ukupi. Duerme, papá. Lapanqachik mama, qam preocupakuychu. Waknas Pedroqa puñukuchkasqa cárcel ukupi, contento, feliz, manas payqa preocupakusqachu, nisqachu. Paqarinchiki ankacharuwanqaku, paqarinchiki wañurachiwanqaku, kaykamallachiki vidayqa nisqachu, sinoqa Pedroqa nisqa, ñuqataqa, kaymantaqa, kay situacionmantaqa, Tayta Diosmi hurquwanqa, porque yo predico al que liberta, a su nombre, gloria. Y qamqa, imata ruranki cuando problema chayaramusutiki? Imatataq ruranki cuando chayara Hamun vidaykiman aflicción, nanay, dolor, enfermedad. Pipi kayta deben confianzayki. Tayta Diospi Pedroqa nisas, oh, qué felicidad, Señor. Este colchón tiene resortes. No había sentido tanto paz. Wasiyman kuti wasiypi kateqa warmipas qachakuwan, warmipas maqakuwan, pero kaypiqa tranquilo kakuchkani, amaypi ñama karqa kayna tanto pasqa nisqas. A su nombre, gloria. Qamqa imataya rurawaq Pedropa situacionninpi? Imata rurawaq? Akaynas puñukuchkasqa miskillataña. Hinaptinsi. Ahora, ¿quién se va a encargar en rescatar? Pi. Papachi. A ver qué dice la palabra. Masuray chaman. 6. Cuando Herodes le iba a sacar aquella misma noche, estaba Pedro durmiendo entre dos soldados sujetos con dos cadenas, y los guardas delante de la puerta custodiaban la cárcel. Encadenasqa, custodiasqa, guardasqa kachkarqa Pedro. 7. Y aquí que se presentó un ángel del Señor. Pedro ninman karqa. A ver, Herodes, qanchus ankacharuwanki, icha ñuqachu qanta ankacharusqayki. Pero yachakura kaymantaqa hurquwanqa Tayta Diosmi, kaymantaqa Tayta Diosmi librawanqa, porque ñuqaqa predicarqani palabrata, willakamuni paymanta, y paypa makinpim kachkani, paypa makinpim viday, nispa puñukurqa. A su nombre, gloria. Kayna puñukuchkatinsi. Pedro. Pedro. Despierta. Despierta, Pedro. Vamos. El Señor me mandó. Vamos. Ah, kaynas pasakusqa Pedro. Pedro pensasqa, sueñoyniypim kachkani. Imaynaraq allin kanman nisqas. Pensakurqa payqa sueñoyninpi kasqanta. Pero chiqapta pasachkasqa. A su nombre, gloria. Awaqnas pasakusqa Pedro. Y Herodesqa chayarun. Hinaspansi nin soldadonkunata. Sáquenme a Pedro. ¿Dónde está Pedro? Ah, seguro, rantirachikurankichik un cuarto de pollo. ¿Dónde está Pedro? Hinallaqa cuidankichikraqtaq. Ima pasaron? Pitaq sipirun? Pitaq apakun? ¿Quién lo rescató? Pitaq rescataron? Tayta Dios. Imaynanpi? Porque karqa confianza pipi. Diospi. A su nombre, gloria. Dale palmas al que vive, al que reina por los siglos. Chaynas ñuqanchimpas Tayta Diosman confianzanchikta churasun. Paypi creesun. Kay palabrapi, porque kay palabrapim kachkan medicina, kay palabrapim kachkan autoridad, kay palabrapim kachkan allin esposo kanaykipaq, kay palabrapim kachkan allin pastor kanaykipaq, kay palabrapim kachkan qam allin comunero kanaykipaq, kay palabrapim kachkan warmaykikuna allin educanaykipaq. Ahí está la palabra. Para eso Dios nos ha dejado esa bendita palabra. Dios nos habla a través de su palabra. Cuando te sientas enfermo, cuando te sientas solo, lee, medita. Ahí está la palabra. A su nombre, gloria. Iglesia imatataq ruwanman karqa? Estaban orando. Y ñuqanchik imata ruwaq debenchik pastorkuna predicar? Debemos orar. Gloria. Dale palmas al que vive, al que reina por los siglos de los siglos. Pero kasqataqsi huk runa. Tayta Diosmanta qunqarusqa. Tayta Diosmanta de apartakurusqa, dejarusqa. Ya no su confianza había puesto en sí. Kikillanmanña confianzantapas churakurusqa. Manaña Diosmanja. Kikinpa fuerzanmanña, kikinpa yachayninmanña. Kikillanña payqa ruwakusqa, Tayta Diostapas qunqarusqa, manaña consultasqañachu a su nombre. Chayna runakunaqa allinchu kanqa icha manachu. Manam allinchu chayna runa, mana Tayta Diospi creeq, mana Tayta Diospi confianzan kanchu, manam allinchu kanki. A su nombre, gloria. ¿En quién tienes que tener confianza? En Dios. Él te va a sanarte. Él te va a restaurar tu vida. Pon Él tu mirada. Pon Él tu esperanza. Ponle en Él la confianza. No pongas en un médico. No pongas tu confianza en un abogado. Capaz tienes problemas, estás pasando procesos judiciales. Hinaspayki ninki, wak abogadoqa, allin abogado seguro solucionaronqam problemaykunatapas. No, Él no va a solucionar. Lo que soluciona es Dios. Lo que te va a sanarte es Dios. A su nombre, gloria. Es Dios. A veces runa chayna confianzanta churaron warmankunaman. Confianzanta churaron carronman, wasinman, chakranman. Manam chaykunaman churayta ñuqanchikqa. Ñuqanchikpa confianzanchikqa kayta debe en todo momento, todo instante Tayta Diospi qamqa confiakunayki, wasiykimanta lluqsiykunki, temprano hatariykunki. Gracias, papá, por un día más de vida. ¿Cuántos ya no llegan a este día? Pero tú, Señor, permitiste para poder mirar, para poder comprender tu hermosura, tu perfecta creación, Señor. Gracias por todo. Chay nispa hatariykuy. Ikuypas, tutaykuypas, hinaspayki niykuy, Señor, gracias. Kunan punchawpas kawsaykachiwanki, kunan punchawpas mikuykachikuwanki, kunan punchawpas accidentekunamanta guardaykuwanki. Kaqaya kay sanollaraq, papá, tardeaykuni, tutaykuni. Muchas gracias, papá. A su nombre, gloria. Qamqa rabiastin hatarin, piñakustin, aswanña mamachuqa hatari imaykurakaman puñunki, intipas llapupuyki piña. Kamamantapas haytaykamusunkipas. Miskita puñuchkatiypi. Ya pampa piña, gloria a Dios nirunki. ¿Sí o no? Si no, seamos agradecidos con Dios. Míralo. Todo lo que Dios ha hecho en nuestras vidas. Mírale todo lo que ha hecho y cuán bueno ha sido Dios contigo. Y cuán Dios bueno ha sido con cada uno de nosotros. ¿Cuántos murieron en la pandemia? ¿Cuántos murieron y tú sigues vivo? ¿Y sabes por qué? Porque Dios da oportunidades. Porque Dios te ha guardado y te cuidó porque tu confianza estaba en Él. Y por eso estás sentado aquí. Chaymi kaypi tiyaykuchkanki. Haykataq wañukunku? Haykataq ninku sueñoykun kaykuna, voy a ser profesional. Watamanmi kayta rurarusaq, watamanmi wasichayta ruwakurusaq, iskay pesota, kimsa pesota. Chayanchu watanman? Mana. Proyectakurun kikinpa munasqanman hina pensaron. Chaymi palabra nin, tus pensamientos no son mis pensamientos, nispa nin palabra. Y chaymi qamqa ninayki, Señor, si tú permites, voy a conseguir, voy a lograr estos sueños, estos propósitos que tengo contigo. Pero yo quiero que tú me ayudes. Yo quiero, Señor, que tú estés conmigo, porque mi confianza está en ti. A su nombre, gloria. El que viva, el que reina por los siglos de los siglos. Yapachaykunchikmanchu? Icha pisiparunkiñachu? Primera de Samuel. Capítulo 31. Cuando rey Saúl ya manaña Tayta Diospi confianzan karqañachu. Paysi confianzanta churakurusqa soldadonkunaman, generalninkunaman, warmankunaman. Y chaysi huk punchaw pasan guerraman. Y dice ñuqaqa como cualquier día ganaramusaq wak guerrata, enemigoykunataqa ankacharamusaq, venceramusaqmi. Y chay pensamientowansi wasinmanta lluqsiykun, pero mana pay sunqunpi pensakurqachu imata, manaña nunca más wasinman kutimuyta, manaña payqa pensarañachu cajonpiña wasinman kutimuyta. Él pensó regresar vivo a su casa, pero mira que le esperaba a una persona que se separa de Dios, a una persona que se aparta de Dios, le espera la muerte. A su nombre, gloria. Y chaysi pasan pay lluqsirin wasinmanta. Pasan guerraman. Y chay guerrapi ima pasasqa? Warmantas primero wañurachinku. Chuyaykurintas chay tanto chuyan churintas kuyasqan churintas ankacharunku wañurachinku. Y chaypis nin, ima momentoraq Diosmanta dejarqani? Ima momentoraq Diosta saqirqani? Porque ñuqa Dioswan karqani hinaspayqa qalacha guerrata ganarqani, qalacha batallakunata ganaq kani. Ima Diosta dejarurqani? Kuyasqay churiypas wañukun. Ejercitoypas kanñachu. Enemigoykunaqa qhipaypiña kachkan wañuykachiwananpaq. Ichaysi pay iskapayta qallarisqa enemigonkunamanta. Y chayna iskapachkatinsi qawaykun enemigonkuna acercakamun masta. Escuderonta. Manaña mas atiniñachu escapayta. Manaña masta maymanpas escapayta atiymanñachu. Mejor kaypi wañurachiway. Mejor kaypi sipiruway. Imaynanpi? Imaynanpi ninman karqa chayta Saúl? Porque Tayta Dios manaña paywanñachu karqa. Tayta Dios paymanta rakikururqa. Imaynanpi rakikurunman karqa? Porque pay confianzanta churakurusqa kikillan. Fuerza orgulloso rikurirusqa. Hinaspansi Diosta nisqa, a mí ya no me importa Dios. Qhaway, ima pasarin. Pensari kay momento. Pipitaq kachkan confianzayki? A veces runam confianzanta churarun wawanman. Wawata estudiarachinki tukuy imaynata. Wawata tukurachinki profesionalta, hurqurunki hinaspayki ninki kay warwaymi hurquwanqa kay lugarmanta. Allinman kay wawaymi mantenewanqa. Kay wawaymi pachachiwanqa. Kay wawaytam tanto sacrificiowan sudorniyta sutuspa llamkarqani pipas. Chaqaya kunanqa profesional hurqurunki. A veces confianzaykita chay warmaman churarunki. Hinaspayki ninki paymi mikuchiwanqa, paymi pachachiwanqa. Tukurun, profesional lluqsirun. Yaqachu kunan huk chulla tantallapaqpas quykusunki? Yaqachu pachaykipaqpas rantikuykuya kaywan nispa quykusunki? Qunqarusunki. Tanto kuyasqayki warma. Tukuy manerata qanqa uywanki warmatapas. Hurqurunki profesionalta, pero kunan dejarusunki. Y chaymi qampa y ñuqapa kayta deben confianzanchinqa Tayta Diospi. Porque paymi mikuchikuwanchik, porque paymi pachachikuwanchik, porque paymantam dependenchik. Imaynam chay abechakuna, acaso paykuna preocupakunchu? Manam paykuna preocupakunchu. Paqarin imatataq mikusaq, mincha imatataq mikusaq, no. Imaynampi? Porque Tayta Dios mikuchikun payta. Y payman comparawanchik. Imamanta preocupakunki nisunki. Ñuqaqa qantaqa kawsachikusqaykim imaynatapas. Diosqa imamantapas faltachisunkichu. Mikunaykipas abundante. Aunque warmaña dejarusunki. Aunque esposoña saqerusunki. Aunque kuyasqaykiña abandonarusunki, pero Dios está ahí. Chaypi kachkan Diosqa. Él nunca te ha dejado. Él nunca te ha abandonado. Él está ahí contigo en todo momento, todo instante. Porque tu confianza está en Él. Pon tu mirada en Cristo Jesús. Pon tu confianza en el Rey de Reyes, Señor de Señores. El que dio su vida en el cruz del Calvario por ti y por mí. En Él. Payman churaykuy confianzaykita. Y chaysi rey Saúl nin, ya no puedo más. Prefiero morirme acá. Sichum kay rey Saúl arrepentikurun chay momento, reconocekurunman karqa chay momento, ayudata mañakurunman karqa chay momento Diosmanta. Yo sé que Diosqa yanapaykunmanmi karqa. Yo sé que Diosqa libertarunmanmi karqa, ayudaykunmanmi karqa. Pero paysi mana Diosmanta mañakusqachu confianzawan. A su nombre, gloria. Ima yaykuramun? Espíritu de cobardía. Y dijo, ya no puedo. Quizás chayna kachkanki kunan. Chay nanaywan ninki, ya no puedo más. Y pensanki mejor brujomanña pasakusaq. Ayunani imapa pasanchu. A veces ninki yanqa ayunani pichqa punchaw, kimsa punchaw. Porque no pasa nada. Imaynanpi imapas sucedenchu. Aún más servini más kani Diosta, aún más problema. Aún Diosman hapipakuni masta, aún más problema. A su nombre, gloria. Y es necesario que a través de muchas tribulaciones que tenemos que entrar al reino de los cielos. A través de mucho lloro. No es fácil el camino del Señor. Pero hay alguien que nos ayuda. Hay alguien que está contigo y conmigo. El Espíritu Santo está ahí junto a nosotros para ayudarnos, porque Él nos prometió, Jesús nos prometió al momento que se fue de aquí, nos dijo: yo no les voy a dejar huérfanos, va a haber alguien que les va a ayudar, yo les voy a mandar al Espíritu Santo, al Consolador que va a estar contigo todos los días de su vida. A su nombre, gloria. Y pay katinqa, porque vamos a estar preocupados. Imaynanpi, imaynanpi triste kasun. Si ñuqanchikpa kachkan confianzanchik Diospi. Espíritu Santo kaypi kachkan. Imamantataq llakikusun? Confianzaykita Tayta Diosman churakuykuy. Kunan punchaw. Kunan tuta. Manam ñuqa yachanichu ima necesidadniyuq hamusqaykita. Manam ñuqa yachanichu ima problemayuq kaypi tiyaykuchkanki. Pero hay alguien que sabe lo que tú necesitas. Hay alguien que sabe tu necesidad, tu aflicción. Y su nombre es Jesús de Nazaret. Él sabe. Paymi yachan mamá chay sufrimientoykita. Paymi yachan chay nanayta, chay dolorta, cada proceso que pasas. Él lo sabe. A su nombre, gloria. Dale palmas al que vive, al que reina por los siglos de los siglos. ¿Quién vive? ¿Quién está aquí? Él está aquí. Él ha venido a ayudarnos. Paymi hamun yanapaykuwananchikpaq. Confianzaykita Tayta Diosman churakuykuy kunan hora. Porque imaynanpi? Porque su palabra dice, desde el vientre de tu madre te escogí y te di por profeta a las naciones y te santifiqué. Manaraq mamaykipa wiksanpi kachkatinsi, Tayta Diosqa ñakllaykususqankiña. Ña Tayta Diospa en sus planes estabas. Ya estabas en los planes de Dios. Tú no eres una casualidad. Tú eres propósito de Dios. Pero si soy propósito de Dios, ¿por qué paso tanto proceso? Porque un hijo de Dios es necesario que tiene que llorar. Pero pastor, ¿por qué esta enfermedad? Es necesario para que Dios pueda glorificarse en tu vida, en el medio del proceso. Ahí es que Dios te va formando. En el medio del proceso va viendo Dios tu confianza. En medio de la prueba Dios va viendo la confianza que tú tienes con tu Padre. A su nombre, gloria. Nanaypa hawanpi, unquypa hawanpi, Tayta Dios confianzaykita qawamuchkan, sichum qampa iñiyniyki kachkan paypi, confianzayki kachkan paypi. Él está mirando. ¿Y por qué me dejó a mi esposo? Y Dios dice, yo tenía que sacarlo para que tú me conozcas. ¿Y por qué tenían que dejarme? Era para que Dios se pueda glorificar en tu vida. Y chay ñuqanchikpa confianzanchikqa kayta deben pipi Diospi. Capaz kaypi pensarqaku Pastor Joelqa manaña fiestata ruranqañachu. Desanimarqaku. Imaynatata ruranqa, piwantaq ruranqa, pero paypiman confianzanta churaykunman karqa Diosman. A su nombre, gloria. Sichum pay confianzanta churaykurqa, kaqaya kaypi tiyaykuchkanchik, kaqaya kaypi huñunakuykunchik, kaqaya kaypi tupaykunchik, imapaq Tayta Dios alabaykunapaq, Tayta Dios yupaychaykunapaq. A su nombre, gloria. Aunque parteña nirqa, a ver, qawasunchik imaynata ruwarunqa wak siervo, yaqachu ruranqa, nispa ninman karqa, pero Dios nisqanman nirqa, ñuqamanmi confianzaykita churamuwanki, hijo, yo voy a proveer todo lo que falta, yo voy a traer ministerio, yo voy a traer predicador, yo voy a traer y voy a hacer mi gloria en aquel lugar, y entenderán que hay un Dios grande, poderoso, a su nombre, gloria. Imaynanpi nimuyki chayta? Ñuqaykuqa huk lugarpi kaymanku karqa. Pero mira el propósito de Dios. Kaypi ministerionchimpas kachkan Rey glorioso. Paypas kachkanman karqa huk lugarpi. Pero por cuanto pastor oraqamun, mañaqamun, confianzanta churaykurqa, Tayta Diosman nirqa, papá, wak churikikunataqa chayachimunki, palabra predicananpaq, ministeriota chayachimunki, alabanzaykikuna takinanpaq. Ahí está, aquí estamos. Alas de bendición, aquí está Pastor Moisés, aquí está. Herba Flora, aquí está. Por cuanto pay mañakun, orakun, y Tayta Dios, confianzanta qawaykuspa mandaykamuwanku. A su nombre, gloria. Runaqa nirqa, a ver, pis hamuronqa. Pis hamuronqa palabra willakuq, pi ministerios hamuronqa. Pero ahora demostrando Dios al pueblo diciendo que Dios está con aquel varón que pone su confianza en Dios. A su nombre, gloria. Dale palma al que vive, al que reina por los siglos de los siglos. Así que, pastores, nuestra confianza pongamos en Dios. Tayta Diosman confianzanchikta churaykusunchik. Sayariku. Producciones Lluvias de Unción y Poder. Audio y video. Audio y video. Audio y video.